Kejriwalno kebengwi gosimungna horjaka adalodo bel manfano jelni yokliya Kejriwal. Sangrong chalni horo Delhi ne Rouse Avenue adalat nisimi abgari mamla bel manma nibo. Fashalo tehar jel nisimi yogno ne bel manui yogno ne koktong manibo. Phiya ba amoni sikagno gosimungno challenge khwlaikha kuchuk adalodo koimung rika idi. Tabok kuchuk adalat ni saklaimung baino chikon adalat ni gosimungno rijak khwlaikha. Kuchuk adalat ni bakhakti jesuk joratei mungsasuk saklaimung rijak ashuk saljora toino o mamla mathakjak tongnai khwnai saklaijaka High Court ni bakhakti saklaijaka tabok suk jora tei belno teiwei Supreme Court ni bakhakti mungsabo saklaimung rijak kho khwnai edini faising tei teibo koksil samung rijaka Sangrong salo Rouse Avenue Court ni bakhakti Kejriwal no vel rijak ma jorawo edini bakhakti borok ni lawyer no mungbo sana ni seprajak khwnai Delhi ni High Court mungsabo saklaijaknani swkakno Rouse Avenue Court ni bakhakti Kejriwal no bel rijakmani bagai tabok saklaimungno mathagei rijak kha Bureau Report Kok Khorang